Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Muhammad Fahri, NIM 2120184. Di sini saya akan membaca atau menjelaskan buku dari Robert Kiyosaki guna memenuhi tugas UTS mata kuliah kewirausahaan kelas A. Judul bukunya adalah Rich Dad Poor Dad, yang ditulis oleh Robert T. Kiyosaki. Pelajaran yang pertama ialah orang kaya tidak bekerja untuk uang. Orang miskin dan kelas menengah bekerja untuk uang. Orang kaya mempunyai uang yang bekerja untuk mereka. Dimulai dengan percakapan ayah. Apa yang dapat saya lakukan untuk menjadi kaya? Ayah saya meletakkan surat kabar yang sedang beliau baca. Kenapa kamu hendak menjadi kaya? Sebab hari ini saya tidak enak. Jimmy datang menjemput dia dengan kereta baru, katanya. Mereka hendak pergi bercuti ke resort milik keluarga. Jimmy mengajak 3 orang kawannya bersama. Saya dan Mike tidak diajak karena mereka kata kami budak-budak miskin. Mereka kata begitu. Dengan nada kecewa saya menjawab iya. Ayah menggeleng perlahan lalu membetulkan kedudukan cermin matanya dan kembali membaca surat kabar. Saya masih setia menantinya jawaban daripada ayah. Perbulan ini berlaku pada tahun 1956 ketika saya berusia 9 tahun. Kami tinggal di Pekan Perladangan Tebu. Saya ditakdirkan belajar di sekolah yang sama dengan anak-anak orang kaya. Ibu bapak mereka bekerja sebagai pengurus ladang, doktor, ahli perniagaan, pegawai bank, dan sebagainya. Selepas tamat derajat 6, anak-anak orang kaya ini meneruskan pelajaran mereka ke sekolah swasta. Sekiranya kami keluarga tinggal di zon bersebelahan, sudah pasti saya tidak bersekolah di situ. Saya akan belajar di sekolah yang mempunyai pelajaran-pelajaran daripada keluarga yang setara dari keluarga saya. Selepas tamat derajat 6, saya akan ke sekolah menengah kerajaan pula. Akhirnya ayah meletakkan surat kabar itu semula. Mungkin juga sebentar tadi beliau sedang berpikir. Beliau saja. Perlahan beliau memulangkan kata-katanya. Sekitar kamu hendak menjadi kaya, kamu perlu belajar membuat uang. Saya bertanya kepada ayah, bagaimana pula saya dapat membuat uang? Gunakan akal, jawab ayah sambil tersenyum nipis. Pendek saja jawabannya. Namun saya seolah-olah dapat menganggap maksud kata-kata itu. Itu saja yang dapat ayah beritahu, ataupun ayah tidak ada jawabannya. Hentikan saja bertanya. Bermula dari sebuah kerjasama. Keesokan harinya, saya menceritakan kepada Mike topik perbulan saya dan ayah. Mike adalah sahabat karib saya yang berkongsi nasib yang sama. Kami terpaksa masuk ke sekolah anak-anak orang kaya karena pegawai pejabat pendidikan menetapkan rumah keluarga kami berada dalam zon sebelah ini. Keadaan keluarga kami dikategorikan sebagai sederhana, namun apabila melihat kawan-kawan sekolah memiliki alatan baseball baru, bisikal baru, dan segala-galanya baru, kami terasa kami yang paling miskin. Ayah dan ibu menyediakan semua keperluan asas untuk kami seperti makanan, tempat tinggal, dan pakaian. Itu saja. Ayah selalu menyebut, sekiranya kamu mau sesuatu yang lain, kamu perlu bekerja bagi mendapatkannya. Sudah tentu kami mau lebih banyak perkara, namun apakah yang dapat dilakukan oleh anak-anak berusia 9 tahun seperti kami? Mike bertanya, jadi bagaimana cara membuat uang? Kemudian menjawab, saya tidak tahu, kamu mau jadi rekan kongsi saya? Mike bersetuju dan pagi Sabtu itu mencatat sejarah apabila dia menjadi rekan kongsi saya yang pertama. Sepanjang pagi itu kami berbincang cara membuat uang. Kadang-kadang perbincangan kami
Tersasar juga apabila teringat akan keseronokan Jimmy dan kawan-kawannya yang sedang bercuti di resto. Perasaan kecewa masih ada, namun kekecewaan ini adalah perasaan yang bagus membuat uang. Akhirnya tengah hari itu muncul ide-ide seolah muncul di atas kepala kami. Ide itu berkaitan dengan pembacaan Mike dalam buku sains. Kami berjabat tangan dengan teruja. Dua rekan kongsi ini sudah menemui cara membuat uang. Selama beberapa minggu selepas itu, saya dan Mike pergi dari satu rumah ke satu rumah di kawasan kejiran kami. Kami meminta supaya jiran-jiran menyimpan tiub obat gigi untuk yang sudah kosong untuk kami. Meskipun berasa pelik, banyak antara mereka yang baik hati memenuhi permintaan. Ada juga yang bertanya apa yang sedang kami lakukan, namun kami hanya menjawab dengan sopan, "Maaf, kami tidak boleh beritahu karena ini rahasia bisnis." Kami memilih sudut kecil di sebelah mesin basuh ibu saya bagi meletakkan barang-barang yang dikumpul. Selepas beberapa lama, kotak berwarna coklat yang dahulunya hanya menyimpan botol-botol saus kini ditimbuni tiub-tiub obat gigi kosong. Ibu saya merasa tertekan apabila melihat kami seolah-olah mengumpulkan sampah. Oleh sebab itu, tidak tahan lagi ibu menegur kami. "Sebenarnya apa yang kamu berdua sedang lakukan? Berhenti mengatakan yang ini ada rahasia bisnis. Lebih baik kamu kemaskan semua ini atau ibu buang saja." Saya dan Mike meminta maaf dan merayu kepada ibu supaya memberikan kami sedikit masa lagi. Kami beritahu ibu kami masih menunggu beberapa jiran menghabiskan obat gigi mereka sebelum kami dapat memulakan proses seterusnya. Ibu memberi kami tempo seminggu lagi untuk mencukupkan bahan-bahan mentah proyek ini, dan kami pun terpaksa mempercepat proses pengeluaran akibat tekanan yang diterima. Tidak sangka kami mendapatkan notis pemberhentian bagi kerjasama pertama ini daripada ibu saya pula. Oleh sebab tiada pilihan lain, Mike pergi ke rumah jiran yang berkenaan bagi mengasah mereka supaya cepat menghabiskan obat gigi yang sedang mereka gunakan. Mike memberitahu mereka yang dokter gigi menggalakkan mereka menggosok gigi dengan lebih kerap. Saya pula menyiapkan kilang. Pada suatu hari, ayah membawa rekannya datang ke rumah bagi melihat apa yang sedang dilakukan oleh dua anak berusia 9 tahun. Serbuk putih halus bertaburan di sekeliling. Kotak-kotak susu tersusun di atas meja panjang dan arang kelihatan merah terbakar pada suhu tertinggi di dalam grill pemanggangan milik keluarga kami. Ayah melangkah ke arah kami dengan berhati-hati. Dia terpaksa meletakkan keretanya di tepi jalan karena kilang kami menghalangi jalan masuk ke tempat letak kereta. Mereka melihat tiub-tiub obat gigi sedang dileburkan dan dibelok keluli yang tertenggak di atas pemanggangan. Pada masa itu, tiub-tiub gigi diperbuat daripada tembaga, bukan tiub plastik seperti sekarang. Sudah caranya dikikis, tiub-tiub obat gigi dimasukkan ke dalam periuk kelui untuk dileburkan. Secair tembaga yang terhasil dituang ke dalam kotak susu tadi melalui lubang-lubang kecil. Kotak susu itu kami jadikan sebagai bekas acuan, dipenuhi dengan plaster Paris. Sesiapapun yang melihat serbuk putih yang bertaburan di merata-rata tempat ketika itu. Dalam kegokohan bekerja, saya terseret sekambit plaster dan seluruh tempat itu tiba-tiba bagaikan dilanda ribut salji. "Berhati-hati," pesan ayah. Saya hanya mengangguk tanpa memandang wajah ayah. Selesai menuang tembaga cair, saya meletak periuk kenduli dan tersenyum memandang ayah. Ayah membalas senyuman saya lalu bertanya, "Apa yang kau berdua sedang lakukan?" Saya pun menjawab, "Kami sedang buat apa yang ayah beritahu kami akan jadi kaya." Sambil tersenyum lebar mengangguk, Mike menambah, "Benar, kami berdua adalah rekan kongsi." Ayah bertanya lagi, "Apa pula yang ada di dalam acuan plaster ini?" "Biar saya tunjukkan," jawab saya. "Ya, sepatutnya memberi hasil yang baik." Saya mengangkuk acuan itu menggunakan tukul kecil. Sesudah itu dengan
Perlahan saya mencabut bagian atas acuan plaster, sekeping uang siling jatuh dari acuan itu. Kamu berdua membuat uang siling daripada tembaga? Ayah bertanya seolah-olah tidak percaya. Mike menjawab, benar, kami buat apa yang Pak Cik beritahu, kami sedang membuat uang. Rekan ayah saya ketawa terbahak-bahak. Ayah pula hanya tersenyum dan menggeleng. Di hadapannya ada dua budak lelaki berusia 9 tahun sedang tersenyum lebar dengan serbuk putih dari hujang kaki yang hujang kepala. Ada api yang sedang menyala di atas pemanggangan dan sebuah kotak yang dipenuhi tiup-tiup obat gigi terpakai. Ayah memerintahkan kami untuk menghentikan semua yang kami lakukan dan mengajak kami duduk bersama di tangga hadapan rumah. Sambil tersenyum, ayah menegakkan maksud pemalsuan uang kepada kami. Impian kami pun bercerai dengan suara bergetar-getar. Mike bertanya maksud Pak Cik, kami sedang melakukan perbuatan yang salah. Rekan ayah saya mencela, biarkan mereka, mungkin mereka sedang mengasahkan bakat semua tadi. Ayah saya memandang rekannya sekilas, kemudian ia berkata lagi, benar, ini perbuatan yang melanggar undang-undang, namun kami berdua sudah menunjukkan kreativitas dan bakat semua, jadi teruslah saja. Ayah bangga dengan kamu berdua. Saya dan Mike terdiam selama lebih dari 20 menit karena kecewa. Selepas itu kami berdua mulai mengemas bisnis kami. Berakhir pada hari pertama. Sambil menyapu, saya berkata kepada Mike, saya pikir betul, kata Jimmy dan kawan-kawannya, kita memang orang miskin. Ayah saya yang baru hendak pergi dari situ membalas, anak-anak, kamu hanya miskin sekiranya kamu putus asa. Apa yang penting adalah kamu berdua sudah melakukan sesuatu. Ramai orang hanya pandai bercakap dan bermimpi hendak menjadi kaya. Dengan kamu berdua, ayah ulang sekali lagi, teruskan berusaha dan jangan berputus asa. Saya dan Mike hanya terdiam. Kata-kata ayah memang sedap didengar, namun hakikatnya kami masih tidak tahu hendak buat apa. Kenapa ayah tidak kaya? Tiba-tiba soalan itu terpuncul daripada mulut saya. Sebab ayah memilih menjadi guru sekolah. Guru tidak terlalu memikirkan bagaimana hendak menjadi kaya. Guru hanya suka mengajar. Ayah harap dapat membantumu, tetapi ayah memang tidak tahu bagaimana hendak membuat uang. Saya dan Mike kembali mengemas barang-barang kami. Ayah tahu, kata ayah, sekiranya kamu berdua hendak jadi kaya, jangan tanya ayah, belajar daripada ayah kamu, Mike. Ayah saya bertanya. Mike bertanya kembali dengan nada terkejut. Benar, ayah kamu? Ayah mengulang kata-kata sambil tersenyum. Ayah kamu dan Pak Cik berurusan dengan pegawai bank yang sama. Dia selalu memuji ayah kamu. Barangkali dia beritahu ayah kamu memang bijak buat uang. Mike masih tidak percaya. Sekiranya begitu, kenapa kami tidak ada kereta dan rumah mewah seperti orang kaya lain? Ayah saya membalas, ada kereta dan rumah mewah bukan bermakna kamu kaya atau tahu cara membuat uang. Ayah Jimmy bekerja di ladang tebu. Tidak ada bedanya antara kami berdua. Dia bekerja dengan syariat swasta dan Pak Cik bekerja dengan kerjaan syariat dengan tempat kerjanya yang memberikan dia kereta. Bisnis gula sedang mengambil kemerosotan dan tidak mustahil ayah Jimmy akan kehilangan segala-galanya nanti. Ayah kamu berbeda, Mike. Nampaknya dia sedang membayar. Pak Cik menganggap dalam beberapa tahun lagi dia akan jadi lelaki yang sangat kaya. Saya dan Mike kembali bersemangat apabila mendengar kata-kata ayah. Kami tidak terasa pun kami sedang mengemas barang-barang yang terpisah disebarkan bisnis pertama yang sudah gulung tikar. Selepas habis berkemas, Mike pulang ke rumah menaiki bus. Mike berjanji akan bercakap dengan ayahnya dan bertanya, adakah dia sudi mengajarkan cara menjadi kaya seperti yang disetujui. Mike menelpon saya bagi memberitahu keputusan ayahnya. Oke, Sabtu hadapan. Saya meletakkan gagang telepon. Ayah Mike setuju bertemu dengan kami. Pada hari Sabtu, saya menaiki bus jam 7.30 pagi menuju ke kawasan orang miskin di bandar kami. Detik-detik awal pelajaran.
Saya dan Mike bertemu dengan ayahnya pada jam 8.30 pagi. Ayah Mike kelihatan sibuk dan sudah memulangkan waktu kerjanya lebih daripada sejam yang lalu ketika saya tiba di rumah Mike yang kecil dan kemas itu. Penyelesaian syariat pembinaan, ayah baru saja beredar dengan teori pick-up-nya. Mike menyambut kedatangan saya di pintu sambil bersalaman. Mike memberitahu ayah saya sedang bercakap di telepon. Beliau minta kita menunggu di beranda belakang. Lantai kayu rumah itu berkeriut. Apa saya melangkah masuk ke ruang tamu, ada alas kaki murah diletakkan betul-betul di muka pintu. Alas kaki ini dapat menutup kesan haus dan pijakan puluhan pasang kaki sejak rumah lama dihuni. Meskipun bersih, nampak alas kaki itu perlu diganti. Saya berasa klaustrofobia ketika memasuki ruang tamu sempit yang menempelkan perabot-perabot lama yang sudah selayaknya dikategorikan sebagai barang antik. Ada dua orang wanita yang kelihatannya lebih tua sedikit berbanding ibu saya yang duduk di sofa duduk berdatangan dengan mereka pula. Seorang laki-laki yang memakai uniform syariat pembinaan. Dia memakai seluar kaki dan kemeja kaki yang bergosok serta sepasang kasut boot yang berkilat. Dia kelihatan berusia lebih tua 10 tahun daripada ayah saya. Mereka bertiga tersenyum kepada saya dan Mike ketika kami berjalan di hadapan mereka untuk beranda belakang. Saya membalas senyuman mereka dengan rasa malu. Dalam nada suara yang terkawal saya bertanya kepada Mike, siapa mereka? Mereka pekerja-pekerja ayah saya. Lelaki itu menguruskan gudang, manakala dua wanita itu adalah pengurus restoran. Laki-laki yang kamu nampak ketika kamu sampai tadi adalah penyelesai syariat pembinaan ayah. Dia sedang menyelia proyek pembinaan jalan raya yang jauhnya 50 batu dari sini. Seorang lagi penyilai yang menjaga proyek pembinaan rumah terus sudah pun berlalu sebelum kamu tiba. Adakah begini keadaannya setiap hari? Tanya saya lagi. Tidaklah setiap hari, tetapi kerap juga, jawab Mike sambil menarik kursi untuk duduk di sebelah saya. Lalu dia pun bercerita. Saya bertanya kepada ayah, adakah beliau sudi mengajarkan kita cara membuat uang? Dengan gopoh saya terus bertanya. Apa pula jawaban ayah kamu? Pada mulanya beliau berasa heran, namun selepas itu beliau kata mau memberitahu kita satu tawaran. Sambil menggerakkan kursi ke arah dinding, saya menjawab pendek, oh. Saya terus duduk dengan hanya dua kaki kursi yang menyentuh lantai. Mike mengikuti saja tindakan saya. Kemudian saya bertanya lagi, kamu tahukah apa tawarannya? Tidak, tetapi sekejap lagi aku akan tahu. Salam pertama ayah Mike, kamu berdua sudah sedia? Beliau menarik kursi lalu duduk bersama kami. Kami mengangguk sambil menarik kursi merapati ayah Mike. Beliau lelaki bertubuh besar, tinggi kira-kira 6 kaki dan berat 90 kilo. Ayah saya lebih tinggi dari berat badan yang agak sama dan berusia 5 tahun lebih tua daripada ayah Mike. Wajah mereka boleh dikatakan sekilas meskipun bukan daripada keturunan yang sama, mungkin juga mereka punya aura yang sama. Ayah Mike memandang saya sambil bertanya, Mike, beritahu kamu mau belajar cara membuat uang, betulkah? Saya mengangguk pantas meskipun masih takut-takut. Beliau kelihatan berkedip di sebalik kata-kata dan senyuman. Baiklah, ini tawaran daripada Pak Cik. Pak Cik akan mengajar kamu, tetapi bukan dengan kaidah seperti di sekolah. Pak Cik akan ajar kamu. Sekiranya kamu bekerja untuk Pak Cik, sekiranya kamu tidak bekerja untuk Pak Cik, kamu tidak akan dapat belajar apapun. Kamu belajar, tapi Pak Cik akan hanya membuang masa sekiranya kamu mau belajar seperti di sekolah. Saya bersuara semula, boleh saya tahu satu soalan? Tidak boleh kamu terima ataupun tidak. Pak Cik ada banyak kerja tadi, jadi tidak boleh membuang masa. Sekiranya kamu tidak dapat membuat keputusan dengan segera, sukar untuk kamu belajar cara membuat uang, perlukah datang dan pergi. Kebolehan membuat keputusan dengan segera adalah skill penting. Sekarang peluang yang kamu harapkan sudah tiba, pembelajaran akan bermula.
ataupun berakhir dalam masa 10 saat, jawab ayah Mike dengan senyuman menguji. Mike juga berkata yang sama. Saya terima. Bagus, balas ayah Mike. Puan Martini adalah tiba di sini dalam waktu 10 menit lagi. Apabila kami selesai berurusan, kami berdua ikut dia ke kedai serba nekat dan mulai bekerja. Pakcik bayar kamu 10 sen 1 jam dan kamu bekerja selama 3 jam pada setiap hari Sabtu. Saya ada perlawanan baseball hari ini, jelas saya. Selanjutnya 3 jam yang membosankan. Pada jam 9 pagi hari yang sama, saya dan Mike mulai bekerja di bawah selian Puan Martin. Beliau adalah wanita yang baik dan penyabar, kata Puan Martin. Kami berdua menginginkan beliau kepada 2 anak lelakinya yang sudah besar. Meskipun berhati lembut, Puan Martin percaya kepada kerja keras dan selalu memberikan kami semangat selama 3 jam bekerja. Kami menurunkan semua makanan dalam tin dan rak, membersihkan serbuk-serbuk yang melekat pada semua tin itu, kemudian menyusun semua di atas rak. Tugas yang benar-benar sangat membosankan. Ayah Mike, yang saya panggil Rich Dad, mempunyai 9 kedai serba aneka yang sama. Setiap kedai memiliki lot parkir yang besar. Kedai serba aneka ini sama seperti Cawangan 7 yang ada sekarang. Di kedai serba aneka yang kecil dan merasa pelanggan ini ada dijual susu, roti, mentega, dan beragam rincut lainnya. Satu perkara yang perlu diketahui, pintu-pintu kedai tidak boleh ditutup sama sekali karena pada masa itu tidak ada pendingin bahwa yang dipasang di dalam kedai. Setiap kali ada kendaraan yang berhenti di lot parkir ataupun sekitar lalu berhadapan kedai, harus dari luar berterbangan masuk ke dalam kedai. Selagi tidak pendingin bahwa di dalam kedai, apalagi itu juga akan membuat kerja yang sama. Saya dan Mike pun sudah bekerja selama 3 minggu di bawah selian Puan Martin. Apabila waktu kerja tamat, beliau akan memberi kami 3 keping uang siling. Pada masa itu, meskipun berusia 9 tahun, pada pertengahan tahun 1950-an, 30 sen bukan nilai yang besar bagi kami. Lalu sebelum pulang ke rumah, saya menghabiskan ke semua upah dengan membeli buku komik yang berharga 10 sen sebuah. Pada hari Rabu minggu ketiga, saya membuat keputusan hendak berhenti bekerja. Saya bersetuju menerima tawaran kerja sebelum itu karena saya mau belajar cara membuat uang daripada ayah Mike. Tapi sekarang saya menjadi seorang suruhan yang dibayar hanya 10 sen sejam. Ayah Mike juga langsung tidak kelihatan sejak kami bertemu pada hari Sabtu pertama dulu. Saya mau berhenti kerja, begitu saya katakan kepada Mike ketika waktu saya di sekolah. Sudahkah sekolah membosankan? Malah sekarang saya tidak lagi tertunggu-tunggu hari Sabtu tiba. Apa saya kesalkan sebenarnya adalah uang 30 sen. Mike tersenyum mendengar kata-kata saya. Calon ada geram. Saya bertanya kepadanya, kenapa kamu tersenyum pula? Mike pun menerangkan, boleh dikatakan begitu. Ayah saya lain sedikit organnya. Cara beliau mengajar tidak sama dengan cara ayah kamu mengajar. Ayah dan ibu kamu lebih banyak bercakap, manakala ayah saya pula lebih banyak diam. Kamu tunggu saja sampai hari Sabtu. Nanti saya beritahu kepada ayah dan kamu sudah sedia bertemu dengannya. Ada kamu mengatakan saya sedang diperangkap? Bukan begitu, namun ada kemungkinan pula. Biar ayah saya jelaskan kepada kamu pada hari Sabtu nanti. Penantian pada hari Sabtu. Sabtu pagi itu saya sudah bersiap hendak bersemuka dengan ayah Mike. Ayah kadang saya turut berasa marah kepada beliau. Ayah saya yang saya panggil Porded berpendapat Richard sudah melanggar undang-undang buruk anak-anak dan beliau mesti disoal disesat. Porded yang berpelajaran tinggi mengajar saya supaya menuntut apa yang sepatutnya saya dapat. Itu pun bayaran sekurang-kurangnya 25 sen sejam. Porded juga berpesan, sekiranya permintaan saya tidak dipenuhi, saya perlu berhenti kerja semata-mata. Kata Porded, kamu pun sebenarnya tidak memerlukan pekerjaan
Sebegitu pada jam 8 pagi, ayah Mike membuka pintu untuk saya masuk. Sebaiknya saya melangkah ke dalam rumahnya, Rich Dad berkata, duduk dahulu dan tunggu giliran kamu. Beliau berlalu ke arah pejabat kecilnya yang bersebelahan dengan bilik tidur. Saya memandang sekeliling namun tidak nampak kelipat Mike terasa. Jangan bola. Perlahan-lahan saya duduk berhampiran dengan dua wanita yang sama saya temui di rumah ini 4 minggu yang lalu. Mereka tersenyum kepada saya dan memberi ruang untuk saya duduk. Saya mulai berasa panas hati apabila langsung tidak ada tanda-tanda saya dipanggil. Selama 45 menit berlalu. Dua wanita tadi sudah pun pergi 30 menit yang lalu selepas bertemu pejabat itu, sekitar 20 menit yang lalu yang sudah pergi. 15 menit kemudian, tepat pada jam 9.00 pagi, Richard keluar dari ruang pejabatnya dan memberi isyarat supaya saya masuk. Tidak ada suara keluar daripada mulutnya. Selepas kami berdua mengambil posisi masing-masing, Richard mulai bersuara, saya difahamkan kamu minta kenaikan gaji. Sekiranya tidak diluluskan, kamu mau berhenti kerja. Pada pendapat saya, Tuhan tidak mengotakkan janji. Saya hampir-hampir menangis ketika meluapkan kata-kata ini. Saya berasa takut bersemuka dengan orang dewasa seperti ini. Tuhan akan ajar saya. Sekiranya saya bekerja untuk Tuhan, saya patuh dan bekerja keras, malah saya berhenti bermain baseball karena mau bekerja untuk Tuhan. Namun nampaknya Tuhan tidak mengajar saya apapun. Tidak salah sekiranya orang di luar menggelar Tuhan sebagai penyangak, Tuhan tamak, Tuhan mengambil semua uang dan tidak mempedulikan semua pekerjaan Tuhan. Tuhan buat saya tergugu-gugu dan langsung tidak hormat kepada Tuhan. Memang saya budak kecil, tetapi saya juga berhak dilayani dengan baik. Richard bersandar di kerusinya, meletakkan kedua tangan di dagunya dan menatap wajah saya. Boleh tahan, katanya, dalam masa kurang daripada sebulan kamu sudah bercakap seperti kebanyakan pekerja saya. Saya tidak puas hati dengan kata-kata beliau. Saya pikir Tuhan akan mengotakkan janji dan mengajarkan saya. Sebaliknya, Tuhan hanya mempermainkan saya. Ini kejam, namanya sangat kejam. Dengan perlahan Richard membalas, saya sedang mengajar kamu. Api kemarahan saya mulai marak. Apa yang Tuhan ajar kepada saya tidak ada. Tuhan langsung tidak bertemu dan bercakap dengan saya sejak saya mulai bekerja dengan Tuhan. Bekerja dengan bayaran yang tidak masuk akal, hanya 10 sen sejam. Saya sepatutnya melaporkan perkara ini kepada pihak yang berkuasa. Tuhan tahukah yang kita ada undang-undang buruh kanak-kanak? Tuhan tahukah yang ayah saya dengan kerjaannya? Wah, sekarang kamu bercakap seperti kebanyakan bekas pekerja saya pula. Mereka itu sama ada saya pecat ataupun berhenti sendiri. Jadi apa? Jadi yang Tuhan hendak katakan kepada saya, desak saya meskipun berani. Tuhan menipu saya bekerja untuk Tuhan, tapi Tuhan tidak memenuhi janji. Tuhan tidak ajar saya apapun. Richard menjawab pertanyaan saya dengan tenang. Bagaimana kamu tahu yang saya tidak mengajar kamu apapun? Tuhan pun tahu yang Tuhan tidak pernah bercakap dengan saya. Saya sudah bekerja selama 3 minggu dan saya tidak pernah belajar apapun daripada Tuhan. Saya memunculkan mulut sudah itu. Itu cara yang digunakan sekolah, kata Richard sambil tersenyum. Namun bukan begitu cara hidup mengajar kita. Saya berani katakan yang hidup adalah guru terbaik kita. Kebiasaan hidup tidak bercakap kepada kita, ia sekedar menolak kita ke sana dan ke sini. Pada setiap tolakan ataupun tekanan, hidup seolah berkata kepada kita, bangun, ada sesuatu yang saya mau ajar kepadamu. Saya merengguk dalam hati, apa yang lelaki itu coba katakan? Hidup menekan kata sambil mengajar kita. Sekarang saya semakin yakin yang saya perlu berhenti kerja. Saya sedang berhadapan dengan lelaki yang sepatutnya dipenjarakan. Richard bangun dan menutup daun tingkap kayu yang kelihatan perlu diperbaiki. Sekiranya kamu belajar dengan cara ini, kamu membesar sebagai lelaki yang bijak, kaya dan bahagia. Sekiranya tidak, kamu akan
menghabiskan sepanjang hidup menyalahkan kerja, gaji rendah, ataupun majikan. Bagi setiap masalah yang kamu hadapi sepanjang hayat juga, kamu akan senantiasa berharap ada keajaiban besar yang dapat menyelesaikan masalah kewenangan kamu. Sekiranya kamu tidak memiliki keberanian, kamu akan berputus asa setiap kamu menekan. Sekiranya kamu orang yang begitu, kamu akan menjalani hidup dengan melakukan kerja yang sama sepanjang hayat, terlalu berhati-hati, dan kamu sebenarnya menunggu bulan jatuh ke riba. Akhirnya kamu meninggal dunia sebagai lelaki yang membosankan. Kamu mungkin mempunyai ramai kawan karena kamu baik dan rajin, namun hakikatnya kamu sedang membiarkan hidup menekan kamu sehingga kamu jatuh tertunduk dan menyerah. Mungkin juga orang berpendapat begitu, dengan senyuman, namun saya memilih mengatakan yang saya sedang memberi kamu peluang merasai arti hidup. Merasai arti hidup yang bagaimana meskipun masih marah, saya semakin bersemangat. Mau tahu apa yang sedang coba diperkatakan oleh Rich Dad? Kamu berdua adalah seorang yang pertama yang meminta saya mengajar cara buat uang. Saya mempunyai 150 pekerja, namun tidak ada seorang pun daripada mereka yang bertanya apa saya tahu berkenaan uang. Mereka hanya meminta pekerjaan, gaji, dan seterusnya. Oleh karena ramai antara mereka menghabiskan kehidupan yang berharga itu dengan bekerja demi uang. Sebab itu apabila Mike beritahu saya yang kamu mau belajar cara membuat uang, saya membuatkan keputusan menciptakan sesi pembelajaran yang mencerminkan kehidupan sebenarnya. Sudah tentu saya boleh memilih untuk bercakap banyak, tetapi kamu tidak akan belajar apa-apa, jadi saya biarkan kamu merasai sedikit tekanan dengan membayar upah 10 sen per jam. Beliau pun berkata, lebih baik kamu tukar sudut pandang kamu, berhenti menyalahkan saya dan berhenti memikirkan masalah kamu berbuat daripada saya. Sekiranya kamu pikir saya adalah puncak masalah, bermana kamu perlu mengubah saya. Sekiranya kamu sadar yang sebenarnya kamu sendiri bermasalah. Mengubah diri sendiri lebih mudah berbanding mengubah hidup daripada orang lain. Jadi apa yang patut saya lakukan? Terima saja upah 10 sen sejam yang tidak berbaloi ini dengan senyuman lebar, tanya saya. Richard tersenyum lagi. Ini pula tindakan sebagian orang lain. Mereka meneruskan hidup sambil menunggu kenaikan gaji. Mereka pikir uang yang banyak dapat menyelesaikan masalah mereka. Banyak antara mereka pasrah dan ada juga yang membuat kerja sampingan. Sayangnya kerja sampingan juga tidak memberikan peluang yang banyak. Lalu Richard pun berkongsi satu sudut pandang penting yang akan membedakan beliau daripada semua pekerjanya dan Portet. Sudut pandang ini yang akhirnya menjadikan Richard sebagai seorang daripada orang yang terkaya di Hawaii, manakala Portet, ayah kandung saya yang berpelajaran tinggi, bergelut dengan masalah kewenangan sepanjang hayatnya. Sudut pandang yang dikongsi oleh Richard ini juga membawa perubahan dalam hidup seseorang. Richard menyebut perkara ini berpeluang kali dan saya namakan ia sebagai pelajaran pertama. Orang miskin dan kelas menengah bekerja untuk uang, orang kaya mempunyai uang yang bekerja untuk mereka. Pada pagi Sabtu yang cerah ini saya belajar satu perkara yang benar-benar berbeda daripada apa yang pernah diajarkan oleh Portet pada usia 9 tahun. Saya memahami yang kedua-dua ayah mau saya belajar. Mereka menggalakkan saya belajar, tetapi bukan perkara yang sama. Portet yang berpelajaran tinggi menggalakkan saya melakukan perkara yang sama seperti beliau lakukan dahulu. Ayah mau kamu belajar bersungguh-sungguh dan berjaya dalam pelajaran supaya kamu dapat pekerjaan yang bagus di syarikat besar. Pastikan juga syarikat itu menyediakan paket istimewa yang bermanfaat untuk pekerjaannya.
Rich pula mengalahkan saya belajar cara uang bekerja supaya saya dapat mengaplikasikan dalam hidup. Apabila melihat saya sudah bersedia, Rich berkata, saya suka akan kenyataan yang kamu marah dibayar upah 10 sen sejam. Sekiranya kamu tidak marah dan menerima saja tanpa mengerenggut, sekarang kamu tahu proses pembelajaran sebar memerlukan tenaga, kesungguhan, dan kemauan yang tinggi. Belajar bersungguh-sungguh supaya berjaya dalam pelajaran demi mendapatkan pekerjaan dan bayaran gaji yang tinggi. Namun beliau masih juga bergelut dengan masalah kewenangan karena beliau tidak belajar apa-apa ilmu berkaitan uang di sekolah. Selain itu, beliau berpegang pada prinsip bekerja demi uang. Tuhan sendiri tidak bekerja demi uang. Tidak sepenuhnya begitu, jawab Rich Dad. Tidak mengapa, kamu tidak perlu risau hal ini sekarang. Kamu hanya perlu paham yang ramai orang memilih untuk berkaitan dengan kerja mereka karena mereka sebenarnya takut. Saya sudah mengatakan janji saya mengajar kamu secara tidak langsung, kata Rich lagi. Pada usia 9 tahun kamu kini tahu bagaimana rasanya bekerja demi uang. Coba kamu gandakan pengalaman hampir sebulan kamu itu dengan 50 tahun. Kamu pasti dapat membayangkan apa yang dilakukan oleh ramai orang sepanjang hayat mereka. Begitulah yang dirasakan oleh ramai pekerja apabila melihat jumlah gaji yang dimasukkan ke mereka setiap bulan, terutama sekali selepas ditolak, sukai dan lain-lain. Potongan sekurang-kurangnya upah kamu tidak dipotong walau 1 sen pun. Orang kaya tidak akan membiarkan itu berlaku ke atas diri mereka, jawab Rich sambil tersenyum. Hanya orang miskin dan kelas menengah yang merelakannya. Pendapatan saya lebih banyak berbanding ayah kamu, tetapi beliau pasti dikenakan cukai lebih tinggi berbandingan saya. Mengapa pula begitu? Ada orang yang sanggup diperlukan sebegitu oleh kerajaan. Pada usia 9 tahun, bagi saya kenyataan ini tidak masuk akal. Rich bersadar digerusinya dan merenung saya. Lalu beliau bertanya soal yang sama lagi. Kamu sudah belajar sekarang? Saya mengangguk perlahan. Kamu dengar apa yang saya katakan? Tiada upah. Kamu akan bekerja selama 3 jam pada setiap hari Sabtu seperti biasa, tetapi kali ini tidak lagi upah 10 sen sejam. Kamu kata kamu hendak belajar bagaimana bekerja bukan demi uang. Oleh itu saya langsung tidak akan bayar upah kepada kamu. Saya sudah membincangkan ini bersama Mike dan dia sudah memulakan kerja membersihkan bubuk dan menyusun makanan dalam tin tanpa menerima sebarang bayaran. Lebih baik kamu segera ke sana. Pelajaran yang dapat dipetik dari cerita tersebut adalah kita harus tetap bersungguh-sungguh dalam belajar dan mencari uang, karena sejatinya dalam kita menuntut ilmu pastilah kita akan juga ingin mendapatkan uang. Jadi teruslah berusaha dan jangan berputus asa. Sekian, terima kasih. Apabila banyak kekurangan, saya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.